California aiga ntobwate showroom asura achabwirigiria amabati andonsialia utagiti showroom yeito nigo engale iyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntobwate team tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati rolling mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibego babwate dumrang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati ali aye chigage emerongibere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile grows na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana roman jinko na boigo web design babwate yigani kabwate chikala bunabone lia chaco gray brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe bwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya amabati yiga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo uchane warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se nyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Vipi, mbona mbwata hapa? Nini shida? Unajikuta nani mshikaji wangu? Yaani unaweza ukavaa ujasiri kiasi cha kwamba unaweza kutoka na wadogo zetu kwa mada zetu ambao tunawategemea baadaye waje kuwa watu wakubwa, afu unakuja kuwachezea kirahisi. Oya, Omboi. Sikiliza nikwambie. Bi mkubwa anapata tabu kinoma noma kumsomesha ubinti. Si unanielewa eh? Mimi napambana kinoma noma na kaba huko mzee kwa sababu mdogo wangu mimi aishi vizuri. Afu boya mshamba kama wewe unakaa na pumbavu wenzako mnashawishiana kuja kutongoza dogo zetu. Hivi si wangu, naomba nikuulize. Kuna wanawake wangapi uko wanajiuza? Mpaka wengine wanatimuliwa katika madangulo. Serious, unakuja kutembea na mwanafunzi? Werere bya mwancho muligereri andonsi asoligereri tiege taseni kiagetembe ema koroba ya bonoiga litukeliga lia Jumanne 10 omotienyi noyo gatano omwaka omotinyo gatano limo omwaka bwechiri 2025 mwanjwa omuligereri na aya na mangana mayaye kionga chinsa ibere ncheni ngongoro kwaro ni ototo nyangiri otoko bwatera nara kuransa samaye manyerio nigakorwa Wilson Makoli nasto koleganali amango mwancho muligereri kobwa mono igoro ya mangana aliaganta kwa nakiwa ngwana chiganda kwa neko chinsemo ao igoro yogo itwa kwa Albert Ojuang oyo kageire koba nga niganya to koba go siria ubuguma bwa so siria ubuguma bwa ye ime yegeta sen kya
abanyanyimbo mocho Nairobi na hegase yanya kabaga gotebekana ng'anza chinde nikanyate kaba gagoitwa na abanyanyimbo egento kiagendanete koreta liberera anamano asaba senata basokirina gukwanira ingane yu n'abakenya bonzi bagendete kumochia ibitambukiro byonzi bi gosaba magente kumochia ge korekyo nabo igo mwancho murigere kiama KUPA na karongi gende kwelikia nabo igo kobeka merobali amo iyo konyara kabage kwanekia buna ngonyara kabakere gegwetingia kyo kekanyana na mona sorongo rwagusi na boigo nabasana boromba gende gosemigwa kotwara koskwemuka chikoti chiobo bundi omwanchwa omurigereri nebibande na biro bimbigende kulikigwa na boigo abakenya anene mono kurwase ebunge yabonchari na baromba gende kurwebire gosembaru birengera byabo igoro yokoroswa we budget enye ya omwaka oyiga ime ye county ya Kisii onegati ya tukorgani omwancho murigereri lakini ende litangana kigima aya narali na kwalganire sembargo ya lero kiunga chinsebire na effort ward development chicho koloro ngo abanangi barenga abagereri bali bali kiboti mbali esibaro marekebisho beta bwene rekorwa ebirengereri gosangererwa ime county ya Kisii igoro ye budget yenyi ye county eyo aigo CP no banga nore party wase kwarenge party ende no bakwarenge ODM no bakwarenge UDA gosarali engaki yaikire tokobeka chipati chezo jonsi kando tocha ase UPA totwaresa igemo ikiama kia UPA kogendana emirobori yaye yogotingia ekiamekio annamono asargongo rwagusi tware gosaba bascrap asabali bande byabo bisirete bascrap efieri babegete ora 1050 so that ba nkero muntara ikero konyoreke bande abamenyi ba chinsamo chinyatioko kurwa ase bunge ya Kitutu cha South nikababolije serikali korobya mirobori yokubwata ebibande Manchu murigereri kionga chinsebere nikotoko chakurwaze bunge ya bonchari ase birengereri byatnya ka bigo sangererwa igoro yokorozwa we budget enyi ye county ya Kisii abamenyi be chinsame chabo kirana na kuro birengereri byabo abange nikabanya ka bakobolia bakolerwe ama bagendero ali akorekana ne county chinga kie budget yeranya ka bagwetigwa na bigo chibese chikobekwa ase emerobeli eli ebwenerete mulikito Catherine Kwambuka Nyaboga na Mange Serikali ye kaunti ya Kisii nigo yachakire gusangirira birengerero bya bananchi igoro ye budget y'umwaka 2025 omwaka 2026 kone kiabuna amagendero aitwa na ba MCA ase bunge gochia ase chigodi ana ikranete litkoria rero omu MCA obumariba ward egotoka ebunge ya bonchari kaunti ya Kisii ase rieta omoskedis masterisa nigo araige karaoge sub county ya bonchari Mariana grupo umasimu this master's ensemble kurwe ward ya Bumariba watu wachaga igasuneka center ya Bonchari kwaja gukora public participation zoye budget ya 25 ya umwaka 25 26 financial year watu wengine wamintu na wananchi waso hivi budget ya county ya Kisii. Jina naitwa Flavia Nyarangi kutoka Kisii Civil Society Organization. Leo tumefika hapa Suneka kwa kuhakikisha kama vitu wa bunge wetu na waheshimiwa wanapitisha pale bungeni kwamba ni kweli in paper. Nonye nabo ekirenge kenene gyo konyora ebirengerero bya bananchi na effort ward development chicho koloro ngo abananchi barenga abagereri bali bali kiboti mbali esibaro marekebisho beta bwene rekorwa twanutriese abamenyi be bunge ya bonchari nigo ba omurobero yokoboko ase babolirie abarayi babo goikirania amagendero ase ebikora korendetari ase okorika ase amasakara itankoro kwa Julius Omonyi igonkoruria na award bonchari sub county tiganta benga ase omujadaro lero igoro ye new budget ya 2025 2026 tiganta benga mbya mono on behalf ya ba MCA bonsi ba bonchari ba wakifika mono yo Methodist Masterisa
ingenchira barosia a budget estimate ya 2025-2026 mbuyere that wa make sure ile kitu wameandika pale wai actualize, wasiandike tu but hawafanyi ile pesa wamepewa, wahakikishe kuwa imefanyia wananchi kazi. Komenta na yuni kwa bamenyi abo baruri okuburia gocha ase abarai wanchirana okochencha kwa birengerero kwa ase abananchi. Kama viongozi wetu wa serikali, wakati mnakosolewa msichukue hiyo kama ni makosa. Kukosolewa ndio inafanya ufanye kazi vyema. Juno sabange serikali enene ehone mapema chibesa counties elinde chibesa cha mapema cha kolegasi nchikwanda chanyorwa elinde gasi asunyo koleka. Okona chinga kechyo abamenyi abo niko bairanerio byago cha somo governor bwe county ya Kisii. The first year as a honorable excellency Simbarati gasta kolega tibia lakini the last financial year ya elide bono iga tiganta benga chigasi cha kolega ne chiwoti cheito baba nanchi bete pasali temanya kutanga bachibeke kidia kama abantu betu bakonyi tigega baneru kidogo muchumba rwecha kidogo no his excellency the president chinga kechyo nigo omwe Dismas Teresa abanekeria abamenyi bebunge abonchari bunamba chikonyora magendro munajabe ase budget yo mwaka oyo iga ngendo na bashingerina ebintu bibekire se budget onye sako na kutubuki yo simbi kolekane kia rende karibu bibekire budget ndi simbi kolekane. Ripoti ya Getembe Television kurose bunge ya Bonchari e county ya Kisii erietariane Catherine Kwamboka Nyabuga. Na haba coordinator kusaba bwatani be kiama kya UPA niko bagatane mirobuli ao yokane kebda ikiama ngotinga kire anemano ase county ya Kisii na Nyamira gusoro ngoro gusi asobwamo bakwanda tukulia lero niko baboliri omugusi andonse sale kwelikia buna omwaki chikura edio gusubune njira ya moyo kuyaligania asabo chalyo banne bongo mwaka wechiri bubere na 2025 nebere muligito fatiga Disemba na mange. Aba coordinator be kiama kya UPA kurwase chiwodi chonsi emerongo ebere kurwase county ya Nyamira nigorero baumirana na koroberia emeroberio ao buna baguchia kutinya ekiama ekyo anene kurwase ebinyoro wetera asokorigia ababwatani abajya ase kiama ekeiga boigo basegetire abange kubwata ebibande natebye timu yana ba organize a ground barigia abasaya batarabwate bibande na kwante no mukubo Nyamira igoro agante abanyoko bwate gari abatoka twachikora je abantu isiko igona atebye abantu abane ngabagende babeka abantu ebinyoro gweta nende batoya kitariki ekero tokande chiwodi kyabo kore je abantu ese bibande igo abantu baminto mwesi ekero more iwe amangana yebibande koirike bibande abana baitu bari chinka baicha so bonge elinde bara chese bibande Kamoranje mojija mokero mongna twale kebande atwale ekitambulisho kina kebande tobwate kura into tiga mwana onde bwese nano yo bwate miaka 18 gochigoro igo totaita ko kombi ya gusichyo nsipi mongina onde tasoka isiko Kamoranje ensemo yaye omurichono coordinator kurwase orogongo rwa Nyanza omoske James Nyakangi nigo asingereire buna nigo ebisaku ebinge aiga Kenya baorokirie erango yabo yokobwatezia omugusi bosio bobochori obonene borebosio kura cheto chire gusiga chirange milioni 3 naba gusibare kiraso tari kenyenge bose nabaro babeke chikura cyabo chigocha milioni 4 aba bagiko bato support wose chikazi ni cyabantu twachire chimilioni ange 10 Gen Siboka babwate chimilioni 16 ingigake abaguzi baminto moraho bwe tochake gusukumana naende ngakinere Nyasaye atocholeire na intu toiro borai bwense toraoroki nga oborai obuyamborobi torusie ebintu bya kidnapping ebintu bya shi enchara no bolimo bonge aiga ebatokirie egetambokero kyaye omuske Dr. Fred Matiang'i kyo gwetigia emeremo erio aibeke tayare ase okurwanirira oborai bwense twaroche bwancheranire amasabo y'Abakenya bwancheranire amasabo aito twensi asobwamo orisainiri kurwase gasieria arenge yenseria bono nkoira nare Kenya officially ase njoyo gochaka campaigns chiaye na kuigwa ebirero n'amasabo y'Abakenya
chingaki echecho baboririe abarai bande korasoro gongo uruiga rwagusi anene abubare ase byamabinde ebyao gosoa ase saiga eyemo yomugusi nale gosaba abaminto bagusi abarai bonse pi noba ng'anore party gose kwarenge party ende noba kwarenge ODM noba kwarenge UDA gosarari engaki yaikire tokobeka chipati chezo jonsi kando tocha ase UPA totware saiga emo to support Fred Okengo Matiang'i go twasabira samasikania manana bakusiba minto abo bakoigweri ogeria serigoika toreche sta so bonge aseng'encho yo mwana ito Fred Matiang'i oyirire bario nsiria Kenya ria ncherenerenga nere ora sibi Kenya nere sabuni ogochigosibie emang'ana yo spiagendrete nonye nayo abana baitu bakonya goitwa nere buye kora mang'anaya nando ndeteyo wetera egasiria koreto kurumaega ekararenge chi ministry chirichinde Ingo ripotera getembe korwase chiabisi chinene chikiama ekeiga kia UPA ewodi ya township ebunge ya West Mugirango Nchefatigad Gisemba na mwanjo murigerio musubate wa makuru chinse mochi nyamimiso ya kegati ime ya nyaribal chache nigaichania e amate abairi na basani au bekira na somo chuju ko yani amugako e chingaki anyarakaba agagoika chingagi chioko yani amugako yo gosicho ko endase oboina onyarakaba gago tama na abana bae gosyakurwa sayo na abana bae na gotiga omugako ye ko yani gwa buna omonto tabwate amate igento Kenya ko gegoichania e amate Jonsi ya nyarakaba gekogikeria egetambo kerekyo ekene kere na rumura yita kurwa akuru chibesa na ndiri umwana yo na murendire na rendire umwana yo miba no umwana na bakuboka mambe baganda baje kokorega town wandikira umwana na mwiri zukuru muno yongo ubwenguru kitare kondra amabera isago cha kumuya ukana ngatata kiti bakaba chikorera kiana ngita kiti akalangelibu anyora na ne kia konyora ntie na ma yedare kitingo kwarati ko umongina banta ine na hale ngomongina na banta ine akitari kwenda kwanda lakini ntikire rora kumwana ko gwenguru ime abantu baro nande isama ne kucho mwaka uyure korera yana tata kiti kwata no nebe te ya machuma tangete sinoyo mwawalex abo musibati ya achangiru chibesa toa murangire ndacha ko rutamara bakega lime na bo muraba mwabo baminyoka so wa chiri ne jana wa chanko jane chisokoro jaya bakire mbona no bali birongorogora wabo wana ndina tora na mayana manena se gotamu atamete wana no tare kora tele no no yara gunda diga na rara magomba manene ko awere ga ko west boy senga kitambi yani tumetenga nyome to mukungu ko kerede kayo muse kera nyoro mu basiko ngwe para manya gutinde ko no mondo tabwa tu mondo no nya ama yanda manene sana mo kera matenga tanji tumo ta agukana mapemo atabaje tingo nyara bo ngore ga ko gwa uchuko wanchu monte kera mo tari kera ko te na yugo chukwa ngumo inka banyama banta mwachorire na nabanyakomi tumwachorire mukugani emuganyete ba omunta kumwame koira chibesa chionsi pi ekenyore ke motari go totigera no enkende bona ntei omwana ominto osirire kende ntobwati insaiga ka kitora akorere kende ka kino nonye ne suguri baira chionsi enchara yoke erega ntobwati kende nande baigo mono sana asinge jonga nkieko rende tari ukwana kurukare babere no mungwana matuka mangi tari ko matei por mapema kina watu mosacho ndumo egera wantu bakari tumanya lakini nyasaye tata na koro wanja kwae mufata na koro kinacho mutindeka jamaa lakini nifaga kore gente kebe gotigo mwana minto bira ko muruta maraba ochire no mwana na arose kioro kereri kyoko so inguru imeli tangani lakini yarete gagenda nyasa musiseni ande ni chibesa nya ni chibesa chia atanga ni mutu asogo mabwai Mwanjo murigereria gati ya bamenyi be ward ya Nyakoe yogotoka ebunge ya Gitutu Chache South rituko ria lero niko besokia na kugendera kwelikia konyora ebibande gose bitambulisho bakwana chinga kiechio ayo ati yabo niko banyaraka abakobole serikali okiani aligoli lyokobwata ebitambulisho ebigose ebibande ebyo anamono chinga kiwe nyaraka abigosira bana gotumanya muri kito Dipon Asanya
Nigo genderete kobo mogo komunene uchesa manto konyoro bokoreri kurwase serikali anene okwilikia kwe bibande batali wakanera litukulelera bamenyi be ward ya Nyatieko yutoke meye bunge ya Kitutu Chache South nigo besokia asobonge nako kokera obokoreri obo Marietanguru kwa musike kone nyanga mumenyi Nyatieka jerero nabona arorire kone abera matuka mange nkonya kwibonge bibande nechibese Ivando kuri kichirubu anda kenyi uchirububere lakini lero nabiro arabire bosa ngoteba umusimi wa Felix Atiza gasi yoko korambire anda nyagendere nanda bonse bamanyenga kitali kura kwala kuri na bananchi kwala gokonya ebire manari ke bikirega nuko yekirega maine go sempuo lakini de umwana yotokonye tenya samo kone nenda ikiro bali bana bataranya na Nanyina bo nigo yababereira kongobara bugo ikero bokoreri bonga buno boiga kubwatakana na kunga kubugima na boigo okonyora wainse kurwase chiamate chinyinge mangane bibande go chibosongo ne chifea na keregento abangi na bali konyara go kabosongo abantu mbasiriti ibanda sana transport ya biro chinko kubwati ibanda paka go chibosongo magana na mera go chibosongo is almost 200 shillings tubwato bokongwe bibande otokonyire ebirema ibinda korente nega bigore bigo chapaka nando bakore transport injira no jimne mintu bikomete tugati best togotari lakini na chirera na igure mbiare ngege igo mwana atokonyire gukwana na barabu ekerekyo nigo bana baboriria serikali gokeya chibese cyo chiwakanwa anene chingaki omuntu asiririe kibande kyaye government Ware go saba bas scrap asabali bande byabo bisirete bas scrap efi eri babegete ora 1050 so that ba ndikero muntara ikero konyoleke bande lero matuka mange tokora services jiji ko ba mono ase serikali akiri lero na nyorero muntu uchire private uchikora bwe kabene bono na bonje na rodrenga mbya mono naenda serikali na begwena te bibwatamo na ari ase bitarete inyare ko bigorondo konyara gukora yakoragera bananchi bakonyeke Kuripotire kitasenikia obwanje tekia getembe kuroiga se ward ya Nyatieko egotoke bunge ya Kitutu Chache South imeye county ya Kisii leteria na igonkoro kwa Dipon Asanya na umwanchwa omorigereri abasae na anene mara bari bare chisukuru niko baboli gwe gochora chisukuru sio baranya ka bagosomera chikosi cyo bundi liyo banyara ka bakwegenderera konyora amabaga amororo yo konyora emiremo na kwenyorera engeria asama tukare bosio murikito Diponi Asanya na mange kurwase county ya Nyamira despite the challenges that she's working very well with us, so we want to welcome her with all our visitors who are coming. On Friday we will be here in big numbers to welcome Mama to Ichuni. So again, we welcome everybody, professionals, farmers and all cadres of people. na humwanjo murigerere togosaba okwabera kobayo gututukana gwechibichecho chiachira sembeo kurinde nigo emeroberio yonsi ya genderera gwikiranu iyo kugenderera kwarigania omoyiga omonene buguchangira na gusira ebyombe anamano kurwase county ya Kisii omoyiga guchikwarigani mono mumendere bwe county ya Kisii omusikedonya Doris Aburi ase esukuru ya primary gosyo boroso ya Ichuni lituko olia Ichuma ime bunge ya Nyaribari Masaba. Despite the challenges that she's working very well with us, so we want to welcome her with all our visitors who are coming. On Friday we will be here in big numbers to welcome Mama to Ichuni. So again, we welcome everybody, professionals, farmers and all cadres of people to come
and join us so that we can be able to support Mama, and we wish her well. Omo chifu wipuno wakale bwensi okorusifana soro mwamurikaribishire. Minister ya Education Rwechi Semi oyoro muyuru ogusi CS Ogamba mwamakaribishira. Speaker ya Parliament yengima no akarana into korkuweta mwamakaribishira. Omo MP ito korkunga manduku no akarama na into Junet Mohamed Bwensi no akari mwamakaribishira. Omo nginarende. Lero gatobwate tani Igese torene egetikia ichuni primary boys etoko bari gadi mwensi moche ama on Friday tosangamo mongino itobuye county mama county Donya Doris Aburi mwakara motwesiga igana bagani bae bonsi pi goto empower egere tonara ko batoko genderio ngimo weito esichinjiro chonse na kitoko teba karibu sana andi toko tibwato mogoko mono tobwatera ngenene singenje toko kumwalega niyo mo to mama county Doris Donya toto anembi yamona soko chore school toko chokoro mo yibuloro bantu bose bibanyari bari abantu bose bakisi county karibu lituko lya ichuma tosherekea pamoja na ndo munambi yamona soko litere kiombike gegere toto Nchomo ligerali liberala linga chingaki rigenda takwana kiwa ne chingwana aono kugikeliwa kubwatakana amo nogo itwa kwa maploga Albert Ojwang nigoli tukulia lero abamani be serikali nabo igo abe amateaye banyakoba bagwasiolia buna niganya tokoba gagokuwa gwetera aso gutwara chingoma chintindi azichinsemo awachumo biroye igento banyakoba gotigenya yakoba gekoragwa ebyara guchiase abanyanyimbo na umo progo yu niganya tokoba gagosirera gosika gumabwa ase getaseni kia banyanyimbo gia centro ime yo mochio Nairobi. Pathologists was scared until the government pathologists had to call the PS to give orders, and they are saying they have scarcity of human resource. Some of them are sick, and we pay taxes to these offices to run. So there's a lot of things to roll here. The procedure was done as required. We can see on the face value before any surgery was done that you could see external injuries which are not inflicted by Ojwang himself, must be external. But what we are waiting for is that at the moment doctors are locked in a room, they are debriefing to come out with a report, but to respect the family of Mzee Ojwang, is that after doctors are done, they brief the family so that the family can have the first information first. And then the family lawyer and myself, plus other organizations will come out and will give you now the cause of death. They must tell you with precision what is the cause of death. And I know that the cause of death will be determined today. Of course, samples have been taken for toxicology, which will go to laboratories for government laboratory or chemistry, I don't know what that is. And also IPO has taken a sample, family has also taken, so 3 samples for independent analysis in different laboratories. So what I want to tell Kenyans is that let's be patient, we will get to the truth, and then from there justice will fall. Na mwanchwa umoligerali obwatakana amono goita kwayo muproga oyo Albert Ojwang ni kwa senata batani ebikaro ase egekege gukwanira libo lijanya kabali gokiwa gosekaranga nyabo kobage gokiwa gosigwa senata mono mo senata we county ya Migori Mosike Edio Kechi ndio gutaka komanya onsi ali aitana ine oboita kwaye omuploga oyo egati aba senata ni kabaru birengera byabo banyaka bakomochia nene mono ensemeli yabanyanyimbo ko National Police Service nene mono auko ekotene amo nomo Inspector General Mone Douglas Kancha enengwa na gusejire chingwana chigati yaba senata abo bale omo senata bwe county ya Kisii Mosike Richard Mumoima Onyonga omo senata bwe county ya Nyamira omo Mosike Kyokongo Mogeni na boigo omo senata omo chori kurese county ya Kisii omo Mosike Esi Okenyori Anyeni. Mr. Speaker, in this statement, the committee should address the following: the circumstances that led to the death of Mr. Albert Ojwang Omondi, including a detailed account of the events surrounding his fatal injuries.
Secondly, Mr. Speaker, in the statement, the committee should address actions that have been taken by the National Police Service and Independent Police Oversight Authority, IPOA, to investigate the incident, including whether any officers involved have not only been interdicted, but also subjected to disciplinary or criminal proceedings. And when we are discussing this thing, you politicize them. You say, oh, it's broad-based. Oh, it is all about those people are the ones who are on the other side. When this thing collapses, all of you will be in the same boat, I tell you. You will hang separately. Because you are the people betraying this republic. The police officers are a consequence of our failure. That is the reality. We have refused to accept that we can fix this country, that we can work together, that we don't have to be tribal, that we can actually act as adults. But we behave like children when everybody outside is crying, saying, where are the adults in the house? I beg you people, let us sit and fix our country. Ni jambo ambalo linasikitisha Bwana Spika, kwa sababu kama vijana wa taifa watatendewa unyama kama ule, sisi viongozi tunabaki hapa tukinungunika Bwana Spika. Hii si hali ya kawaida Bwana Spika. Na mauaji ya wanablog yamekithiri. Sisi kama viongozi tumezoea kuwekewa makosa kwenye mitandao pale, lakini hatujawa wa hasira kiwango cha kutaka kuwaua wale ambao wanatutusi pale kwenye mitandao. Kwa sababu tuko kwenye nafasi za uongozi, mambo kama yale yakitokea, sio sisi kuchukua hatua kama zile. Kwa hivyo, Bwana Spika, maafisa wale ambao walimchukua kijana huyu Albert kutoka nyumbani akiwa salama, washtakiwe kwa makosa ya mauaji, ili waweze kuambia bunge hili na taifa kiini kikuu. A situation, Mr. Speaker, where a government that is supposed to take care of citizens is watching as we murder innocent citizens in a police cell. Picture this. This young man is the sole child of aged parents. This young man is living behind a wife with a child who is 3 years and another one is 3 months, Mr. Speaker. If this cannot prick our conscience, what will, Mr. Speaker? Na asensemo yaye omo senata we county ya Nandi omoske Samson Cheragei niganyaraka bagakomwachia omo waziri boburendi bwime omoske Kipchumba Murkomen asogota abuna nigo atarorokia oboikira nubwaye asemeremo anamono inse yewu goseime wizare yo kubwatakana nebikole byoboiti no busali bigenda kommentaka imensi ya Kenya. And is led by the Minister of Interior, who should take and resign, Mr. Speaker, and take personal political responsibility on this matter, Mr. Speaker. I request also that the Parliament Committee, Mr. Speaker, is very incompetent. And you know that incompetence, if you transfer from roads to lives, we lose lives, Mr. Speaker. We have lost a young man, 31-year-old, who had just married, Mr. Speaker. Mr. Speaker, they must be held accountable, Mr. Speaker. I request that the Parliament, through the national security, does inquest into unexplained deaths in this republic, Mr. Speaker, or form a judicial inquiry into the allegation of extrajudicial killings even from the last session up to this session, Mr. Speaker. Mr. Speaker, it cannot be that as a Senate we are just sitting and allowing insecurity to thrive in this country. You go to Mombasa, Mr. Speaker, when you greet a boy woman, you think she's a woman. Somebody has won a boy with a machete. You think she's a beautiful lady. He's a man with a machete. And there are criminal gangs ruling Mombasa as we talk to. You go to Nakuru, Mr. Speaker, the gangs are playground. You go to Kerio Valley, Mr. Speaker, and many other places, Mr. Speaker. I think it is a high time, and I want to appeal to the President, because he's a man who is very decisive. Heads must roll from the Minister of Interior, Inspector General of Police, and all his subordinates, including the OCS from Homa Bay, who gave out the link, Mr. Speaker, including Safaricom, who gives out the location of this suspect.
Mr. Speaker, I remember when I want to be arrested. Manjo murigererwe kirabona tokorera mangana maya yekeonga chinsa ibere asenchira boikranu chani ngongoro kwaro ni ototo nyangire kuranza moye banyerio nigakorwa Wilson Makona boy kuranza ma transmission nigakorwa DJ Atsan ngana twara boligiro buya Imeyaga Tembe TV ekeonga kyamugusi kolende nigongo gotiga na ombosemia kwa semia bwa Tembe kurwase umugaka ochoi nyambasura Bagaka ninjo, ninjo Tembe, ninjo dorome, ninjo mangana mazi, ninjo bangina ninjo. Ne bamura kona baiseke abamura na baiseke masenia baseni mucyora ba muntu kubwata abamura mucyabo abamura boli abamura tali abamura maberera kama kobobo bande bali gose maguru abamura boli bamura bisora bamura kona baiseke masenia okosenia kubeke bintu byabo bya kabisa nyuwe omuki bakora byomuki pi lihero libona mono lere sama tukalero abaiseke na bakora byemekimekera betugwetereza abaiseke kana bamurambaro bamura kona baiseke masenia basen mucyura ba umusi atebetego keko ralende bono bugina ndatete naki tange iri bamura bange tulitito icyore kongo tema baisanire ngirokwe naringo mayiteko bwako rwasero gito yaora bamura babisankoro data abamura nakana abaiseke leo nawe achiga ikira iko bakora byumucyura base kiro mutabari rete ngantale konyora rende iko Bagaka ninjo, ninjo Tembe, ninjo dorome, ninjo mangana mazi, ninjo bangina ninjo. Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide iri kubatuka chirangi cha Crown Paints eyure e company nambe yemo eyo korose chirangi mense liga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chichi brand ao ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na buigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire chiri guririke iriya gatigati wekariguri iriya bantabatinu buigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wekabunuraganye bwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwekirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara njibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumuchuyigo musongo eyuerangene eduka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakire simu gwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.